Есімі елге танылған спортшылар да бүгін сайлауға белсенді қатысып жатыр. Күні кеше Қазақстан барысы додасында топ жарған палуан Айбек Нұғымаров Нұрсұлтан қаласында дауыс берді. Ол өз таңдауын нөмірі 58-ші сайлау бөлімшесінде жасады. Спортшы бүгінгі күннің ел ертеңі үшін маңызды екенін атап өтті. Бүгінгі күн енді әр қазақтың дауыс беретін күні, өткені қазақтың көк байрағын биік ұстайтын елдің мүддесін шетелде қорғай алатын нағыз саясаткер бүгін президент болуға лайық. Мен өз даусымды осында келіп арнайы жаңа даусымды бердім.